Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, naglaban da Ruben ken Lindon. Nakuna tinaud-udi nga agayat lang daytoy ken ni Diana. Iso ana aramid na ti agbalin adakes. Gaputa kayat na abukudan ti ayat ni Diana. Nakarik na iti asin ni Ruben, ket dinan pinatuloy apatayen ni Lindon. Timmal likod daytoy, ket pimmanawen. Iti sabali abangir, madandanagan payla nila kay Ignas. Gaputasan nga agparparang ni Ruben. Inandingay met ni Diana ti lakay, ket nakunana anasken apatib kerenda ti pakinakimda. Nakabil ni Mr. Fortes ni Lindon. Gaputasan na nagbaligi anang patay ken ni Ruben. Ad-adda pa'y nagbusor ni Lindon, idi inasitgan ni Doña Dolores. Kabayatan na, agmaymaysan ni Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Addan tupay panagkita mi kini Ruben. San amay may sa tigundaway. Jak met maawatan. No apay ajak maaramid apaltugan idi nagtalikod. Kayat ko asangon-sangot ti panagrangat mi. Kas iti naibagakon iti kalabas. Kayat ko ngagduelo kami. Kan patas ti laban. Nalaing ngagpaliiw ni Ruben. Kalaat-latan ang nagparang. Ket pinaltugan na ti pilid tilugan ko. Ngem siguraduak nga iti sumaruno a panagkita mi. Napimpintas pa'y alaban ti mapatsamak. Itay ka pa'y ngagmaymaysa, Lindon. Naunag ti pampanunutan. Apoy ka di. Si kamat gayam, papa. Nasakit ka di tinagam mo. Gapo iti panang kabil ko ka. Numaramid mo amin na kayat ko. Saan nagmat ngagbalin anakuspag ka. Papa. Dahil iti tamdanam. Saan niya amin naguntaway? Ket naragsak ka. Ken kukwam amin naguntaway. Ha? Nasken niya agsakripisyo ka para iti grupo tayo. Impagarop ko na matulungan na kadagiti illegal a negosyok. Ngaman niya tinaramit mo. Nagbaybaya ka. Gapulaeng iti awan kais ka na, ababae. Manipod pimanaw ni Mama iti dakkel abalay apag nanaadan mi kan ni Auntie Ansing. Saanen ang nagparparang pay manang Celia? Nalabit asimuruton ken ni Lindon, senyorita. Nalabit akasta. Awanen ti sabali pay apapanan na. Isakit na launay ni Lindon. Ken iso ti kayat na apakikalay saam. Awanen ti dwadwa. Nga adda pa kay naigan ni mamam kadagiti riribok a mapaspasamak. Manang? Idi pay laeng amarikriknak day taken kuana. May salaeng ti kayat a mapasamak ti inam. Ti maaddaan iti kinabaknang. Wen, manang Celia. Tila ang kwarta tinapatag ken ni Mama. Saan nga impatag ni mamam day di Don Roberto? Pasig a pamarang dagiti impakpakita na. Kanayon na adawatan iti kwarta, tapno adda pagsugal na. Manang? Nakunapay idi kanyak ni papam. Anailawan anang asawa kani Doña Dolores. Anya? Iti may isang aldaw, pimanaw ni papam. Di na imbagano sa dino a lugar tinapanan na. Huh? Nagsubli, kalpasan ti sumagmamano abulan. Naliday ti rupa na. Kan saan a makaid na. Aging gaarim mapis ti bagina. Saan a makapangan? Anya?
Naulimag ken nalimad day di papam, senyorita. Di na imbaga no anya ti marikrik nana. Limad mat apim masyar idi ni Manang Ansing, ijay mansyon. Nagpaot ti panagsarita da. Rimwar ni Manang Ansing nga da imot na apapapel. Diyak mo, no anya dagijay apapapel. Kumusta nga, Ignas? Masikog ka din ni Celia? Ah? Sika talaga, Ansing. Saan pa'y ang mapasamak dayta? Nagkapoy ka mutin, Ignas. Agayan ayat kayo mutin ka ni Celia. Wano urayan pa'y amal pastikal lay sayo. Saan pa'y ang mapasamak dayta akalay sa, Ansing? Ay sus, sambutem. Barang aganak pa ni Celia. Mala, di naktulip-lipatan into nagkalay sa kayo. Ta siyak to timay sa aninang. Madanon tulat ta dayta. Ignas, kita da Celia ken Diana. Seryoso dang agsarsarita. Siguro, pagsarsaritaan da man ng love life da. Ansing. Sana all, my love life. Ay, umapala kada kayo. Isong agpaaramak mo no at dapay mangayat kaniyak. Anya? Sika ko mati kayat ko. Ngamni mo't sila ti pinilim. Ignas. Ay ayatak ni Diana, papa. Isulang ti babae itibiyak ko. Adula amin dayta panagayat. Awan tinasayat ngayt den tinalabas a panagayat. Papa. Napatpatag ti kwarta. Gapota maaramid mo amin na kayat mo. Napanandag iti insursuro ka. Saan ka ding imbagagan ka akapat ganti kwarta itin tiro alobong? Naawanan ti kwarta. Awan maten ti sirbim diti lobong. Gapota agbanag ka lang nga nakakaasi. Anya? Kitaem ni Dolores arupat kwarta. Kanayon niya agpagatang kanyak iti alahas. Baybay aklang, gapotad da ka sa pulak kinkwara. Anya? Ket, inton awanin ti ka sa pulak kinkwara. Siya kon amismo timang paltog iti ulo na. Narabak ka talaga, Ansing. Saan ka pa ila nagbaliw? Ay, nasaan ka rabrabaken, Ignas. Crush ka idi. Ngam dinak mo pampansinan. Ururayak pa idin nga agkanak. Ngam di mo mat inaramid. Iso na paayak. Anya? Ay, makasasawa akmutin, Ignas. Iso na lang ta. Awan samutin tagdaton kanyak. Tabakutak launa yun. Ansing, di ka mapukawan itinamnama. Dumtang tulat ta ti lalaki aparaken ka. Kanon tupay ngaya dumteng dayta. Inton maisbuakon ti sapin ko. Anya? At damot dagiti nagbali na kaya nayat ko ngem awan ti nagpaut. Didak ka numaanusan. Tapay mat, Ansing. Nagsabong ka no ti payud ko. Gaputa agtabtabako ak. Anya? Jakmut ngamin maliklikan tagtabako. Kay kayat ko nga angutin ti asok na. Saan kayo ka din anaikan iti gundaway ang nagsarita kan ni Auntie Ansing? Iti day di agundaway, Manang Celia? Saanan, senyorita? Sinambot laang ni Manang Ansing ti imay iji mansyon, idi awan ni mamam. Anya nga tadagidjay apapapel nga imot ni Auntie Ansing api manaw. Jak masungbatan dayta, senyorita. Nilaang antim nga ansing ti makasungbat. Manang? Panagkunak, napatag apapapel dagijay. Imasidagak idi ka ni papam. Kat nakunana, ama urnos tulat tati amin. Saan ang nalawag kanyak no anya ti kayat asawon ni papam iti dayta na ibagana? Anya? Jak matlatayng kaskaso idin. Gaputa pampanunutek ti kasasaad day di papam. Agmamayo, kan saan una yan nga agsasao. Masya na kanilindon. Gapo kadag iti imbagbaga na kanyak nga agayat lang kini Diana.
Ngimjak pa'y mabalin na patayan. Gapo tayo sunto ti agbanag asaksi iti inaramid kanyak ni Doña Dolores. Kaya't ko madalos ang tinagan ko iti korte. Kaya't ko maibalod dagiti nagaramid iti dakas kanyak. Idi kailangan na para tirik na kanyak ni Doña Dolores. Ken amok apasig apamarang dagiti pakpakita na iti kalabas. Anya tinagsaritaan nyo, Ken ni Lindon. May papan ka dagiti negosyo mi, honey. Diyak kayat ti panangkit kita kanyak ni Lindon. Kaslada pang panggapan na amadi kanyak, honey. Anya? Napinta sa kababay. Kata mga nukorsonada nakmat ni Lindon, honey. Mabutangak. Nga mga nugundawayan na. Sana mabalin. Syaklaan ti pakinayatam. Talaga, honey? Wen, honey. Isungarod nga ipapaay ko amin na kayat mo. Tapno naragsak ka lang ititandak. Nukas na nga rod. Ikanak iti kwartam, tamapanak ag sugal, honey. Sure, honey. Amin na kitawam. Ipay ko. Oh, thank you, honey. Saan ko mangagsakit tinakam mo kanya? No siyak itati ayan ti atensyon ni Papa Lindon. Aramid mami na kayat mo, Doña Dolores. Agragsak ka. Agpapas ka iti kwarta ni Papa. Talaga kasta ti aramida. Kidawam amin akayat mo kini Papa. Gaputa saan nakaapaayan. Talaga mat. Ay ayatan nak nga ben ni Papa. Iso nga itan na amin nakasapula. Di mo am mo ni Papa. Katukad tibiyag mo dagiti kid dawam ken kuana. Oh, Lindon. Napauli magkamatan. Nasakit pa iti panagkitam kanya. Kurang pa'y dagiti kinid daw mo kini Papa. Nayunam pa'y. Anya? Baknang ni Papa. Iso ama itad na amin akayat mo, Doña Dolores. Agkid daw ka. Aginggat kay kayat mo. Sa pala ko matasanda ka mailasin dagiti pulis nga day taglawlaw. Agpaliwak. Dimtengan ti ama ni Lindon al lider dagiti sindikata. At adapay itan ang mariribok ti probinsya. Mapanang iti lugar na nakakita ka ni Lindon. Sakpa asinurot ko tinagluganan na. Sandak matkit dia basta mailasin dagiti pulis. Gaputa nagkalugong nga. Karting apay timag na. Kahit mapanak ti... Sardo ka! Pagsarsardengan na ti pulis. Ituloy ko lang tatimag na. Makaamuditan. Mabitlaan ko lang! Di ka patayo! Karting apay timag na. Sumarting ka! Oh, nag-warning shot. Delikado na. Sana ka mabalin na lumaban. Gaputasan nga isudat ti kabusar ko. Nilakit ni Robin na gay! Oh, inayaban na nagiti kakadwana. Delikado. Tumaraya ko na! Bakanti apasdak tinagpakyak. Ngam sana ka natalgad dito eh. Sinurot nagdagiti pulis. Agsagana ka. Oh, kunakon kat. Mobil ti pulis ti dintang. Nung saan nakalumaban. Siyakmot ti matay. Ruben! Amugat na ka lang ito nagtipasdag. Subukugan! Napanawlawan min tipasdag ka naglumangam. Pulis dagiti nakita ka nagpwesto iti saan uning adayo. Nabibilag dagiti armasta. Ngam saan nakasumuko. Adupay tinasken nga ramidak. Agsublita mo't adagos iji ayan da Tata Ignas. Kalpasan na makagatang takadagiti masapsapol, anti ansing. Wen, Diana. Adun tigatangan ta nga abasto. Tapno saan ta narumrumwari di balay da. Siyak amin da gastos. Ngam, amangan no maibuston ti kwartam, anti. Umdas pa'y laeng. Ha? Nagpartak mo na ng overtake ka data dyan mobil ti pulis.
Amang ano da operasyon da, auntie? Nagdurong mo't dita sentro ti lugan dagiti pulis. Anda nga ta sana nasayata mapaspasamak dita. Sapay dumalya sa ta iti sentro. Ay, sapay la kumatawan. Ay, isabdeng mo ti lugan, Diana. Parparaan na ta ti pulis. Wen, Auntie Ansing. Kuna ti pulis ang nakordonan ti dalan nga agturong iti papananta, auntie. Ay, wan nga road. Ay, nagadu mo ta pulis iti aglawlaw. Adda pa yung checkpoint da. Itilangan sa bali adalan ti pagnaanta, Auntie Ansing. Ibuelta talaangan ti lugan. Adalakit ti operasyon dagiti pulis. Diyos ko, ranipak ti paltugday jay, auntie. Ay, adaglalaban iti adayo apasit. Bumabaak man kiti tay nakbuyaan. Anya? Auntie, di ka di mabutang iti pinaltugan? Isaan? Anya kumangay iti pagbutngak. Kaslag buy-buyak lang iti pelikula ni Fernando Po Jr. Saan ka na bumaba, Auntie Ansing? Delikado ti kasta nga aramidam. Ay na, Diana. Itala nga mapasamak daytoy. Oops! Napalaulawan ako na. Ngam sana ka sumako. Baka muditan. Naskin alumabanak no sa anak amatay. Ruben! Saan ka na lumaban pa'y? Matay ka na yung naramidam din na! Sana ka sumako. Umakarak iti paglamangan. Tapno nawaya ka mga ramid iti plano ko. Oops! Agsasaro ng tirani pagtermalay. Agarudo ka nga umadayo. Sa darumbang agtalinad kayo dito, nana. Delikado. Ada mapaspasamak karangit iti san unay nga dayaw. Kaya't ko lang tagbuya iti pinaltugan, sir. Auntie Ansing, saan ko maanatangkan ti ulom? Delikado, kuna ti pulis. Ay, sayang. Jak makabuya iti pinaltugan. Asino ay dagiti kalaban niyo, sir? May sa po gante, nana. Di na kaya ti sumoko. Pumanaw kayon. Tapno saan kayo may raman? Saan kami may raman? Gaputa dayo mo ti paglalabanan da. Oray pa, nana. Pumanaw kayon. Ay. Umay Auntie Ansing. Saan arumbang nga data dito ay? Delikado at tao ni Ruben. Isa pumanaw kayon. Anya? Ruben? Kunam, sir? Ni Ruben ti karangrangat yo? Anya ti aramiden ni Diana. Tanigayam Ruben ti karangrangat dagiti pulis. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.